Komandu PNTL husu kolaborasaun komunidade nian, karik hatene grupu ruma halo krime durante loron boot Páskua, tenke informa kedas ba ekipa ne'ebé destakadu iha terrenu. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós Komandu PNTL atualiza informasaun ba públiku kona-ba seguransa ba Páskua nian, tersa-feira, loron 15 fulan Abríl tinan 2025. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis. Hakarak informa ba komunidade Timor-Leste laran tomak katak Polísia Nasionál Timor-Leste halo esforsu hotu-hotu atu garante seguransa no orden públika durante períodu festa Páskua nian, Semana Santa, nune'e ita-nia komunidade sira ne'ebé mak selebra atividade sira la'o ho di'ak. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste iha ona asaun konkretu. Primeiru, Komandu Operasaun hatún ona diretiva operasionál ba komandu munisípiu, unidades, departamentus no diresaun sira atu asegura atividade sira-ne'e mai. Segundu, ami mós halo reforsa kolokasaun iha fatin estratéjiku sira, hanesan igreja, sentru sira, estrada boot sira, atu garante movimentu ita-nia sarani sira bá mai uma no igreja ninian. Iha parte seluk, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi diresaun Polísia Komunitária, Departamentu Polísia Komunitária, mós halo esforsu maka'as, halo koordenasaun ho parte hotu, igreja, líderes komunitária, para bele hetan feedback ba operasaun ne'ebé mak polísia halo, mós halo operasaun hamutuk, halo planu hamutuk, para bele koloka ita-nia seguransa iha fatin sira ne'ebé mak konsidera presiza. Segundu, terseiru pontu, ita-nia OPS sira mós halo komunikasaun ho partes interligadu iha nivel suku ninian, liuliu na'in xefe suku sira, para bele hetan feedback ne'ebé mak di'ak mós, oinsá mak Polísia Nasionál Timor-Leste halo nia servisu ho di'ak liután. Iha parte seluk, ami mós prepara asaun responsivu. Karik presiza, ekipa ne'ebé mak kolokadu iha nivel igreja ninian, iha estrada boot sira, sira mós prontu, karik mosu gangguan ka disturbánsia ruma iha fatin ne'ebé de'it, ami-nia ekipa preparadu atu responde. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste mós fó hanoin nafatin ba públiku, komunidade em jerál, atu komunika karik suspeita insidente ruma ou ka asaun krime ruma atu akontese iha ita-boot sira-nia bairru, ita-boot sira-nia hela fatin, ou fatin igreja ne'ebé mak ita-boot sira bá misa, tuir misa bá, halo favór, komunika ba Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi ami-nia pesoál sira ne'ebé mak koloka ona iha ne'ebá. Prontu, tuir planu operasaun ne'ebé mak iha, mós hanesan diretiva operasionál ne'ebé mak ami halo ona, membru sira sei koloka iha kada igreja, kapela, igreja boot sira, sei koloka iha ne'ebá, tuir nesesidades ne'ebé mak ami iha. I depois, ami mós sei hetan apoiu husi ami-nia parseiru sira ne'ebé konsidera importante hodi garante seguransa iha eventu ne'e rasik. Ita envolve KPK sira, envolve mós seguransa sivíl sira ne'ebé mak iha koloka iha fatin-fatin sira ne'ebé mak hanesan presiza, hodi nune'e bele apoiu ba operasaun ne'ebé mak ami hala'o. Orden diretiva operasaun ba komandu munisípiu, unidades sira ita hato'o tiha ona iha loron rua liubá. Ne'ebé sira ida-idak kaer ona orden operasaun ne'e para hala'o sira-nia servisu. Koordenasaun ami-nia polísia komunitária nivel eskuadra to'o mai nasionál la'o, ne'ebé ho parte igreja nian, ne'ebé ita konsidera kolokasaun sira-ne'e apropriadu ona, bazeia ba nivel koordenasaun ne'ebé mak sira hala'o. Seguransa iha liña fronteira la'o di'ak nafatin, ita-nia polísia fronteira, patrullamentu fronteira, hala'o sira-nia knaar nafatin iha ne'ebá, hodi garante movimentu saida no entrada ita-nia sidadaun sira iha liña fronteira. Atividades ita-nia operasaun la'o nafatin, kualkér asaun ne'ebé liga ba krime nian ita atua tuir SOP ne'ebé mak ami iha. Ita envolve membrus hotu-hotu ne'ebé ativu servisu iha PNTL envolve iha operasaun ida-ne'e mai. Inklui husi nasionál mós sei apoiu ba munisípiu sira. Unidades, patrullamentu fronteira halo nia servisu tuir nesesidade operasaun ida-ne'e nian, marítima, UEP, komandu munisípiu sira sei envolve hotu iha operasaun ida-ne'e. Espesialmente ba joven sira, alin joven sira iha territóriu Timor-Leste laran tomak, atu husu apoiu husi ita-boot sira. Primeiru, kolabora ho Polísia Nasionál Timor-Leste iha fatin ne'ebé de'it. Segundu, evita atu konsumu alkohol iha fatin públiku sira ne'ebé konsidera bele hamosu perturbasaun orden públika. Terseiru, karik kondús motorizada ka kareta ruma iha estrada públiku, atu respeita nafatin ba regras tránzitu ne'ebé mak iha, hodi evita asidente ba ita-nia an no mós utilizadór estrada sira seluk. Komandu mós husu ba joven sira labele konsumu alkohol iha espasu públiku, nune'e labele hamosu perturbasaun ba orden públiku. Husu mós ba motorista sira atu kondús kareta ho motór iha estrada públiku, tenke respeita regra tránzitu ne'ebé iha, hodi evita asidente ba an rasik no mós ba ema seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.